Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasalat kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubuman, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralu. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung banal a misa ring makatuking intensyones. Kapasalamatan da ri Josefina Ricafort, Cheryl Lynn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Nor and Luming Yabut and family, John and Myla Dizon, Yoli Pineda, Tricia Dizon, Miguel and Polo Dizon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny and Maro Pacho, Richmond Cars Auto Parts, Tomas and Corazon Pamilagas, Ricardo and Mauricia Fernando, Maria Loreta Sochanco and family, Irene Sochanco, Mr. and Mrs. RJ Lobo and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Amy Pino, Henry and Lovely Canlas and family, Rex and Frida Villanueva and family, Agabon Dantes and family, Nimpalayug Kukal and family, John Sandra Kukal and family, Jonah, Jessel, Reggie, Thomas, Marilu Esguerra, Leo and Joanne Bacal and family, Elena Garcia and family, Remy Bacal, Alan and Janet Mande, Alan Mande, Annette Mande, Annabel Garcia and family, Emmeline Ginto and Raymond Reyes, Lionel Ginto, Emer and Lydia Paras, Adelia Jimenez and family, Arnold and Alet Dungca. Aldo rang kapasalamatan king aldo rang kebaitan, Pope Francis, Catalina Jimenez, Darien Matt Soliman, John Mark Malonzo. Safe travel nang Erlante Paras and Genoveva Paras. Good result of PET scan test, Carmelita David. Special intenciones nang Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Gosiang family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Ruben and Trixie Henson and family, Adoracion Caringal and family, Emerita Bino and family, Alvin and Eileen Alcantara and family, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Henry Canlas, Yula Canlas, Manuel, Ramon Yutuk and family, Lydia Manaloto and family, Perla Villanueva and family, Angel Kaisip and family, Javier Intal III and family, Renato and Julita Dizon and family, Angela Soriano and family, Beron Galan and family, Renny Rosemary Serrano, Harris and Sharon Del Pilar and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Bienvenida Liwanag and family, Delma Joy Magtubo and family, Bal Laresma and family, Ana Amurao and family, Maria Janet Lopez, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Eden and Yuto Yoshida, Enriquez and Tanhueco family, Rowena Nano, Raquel Endo, Reggie Enriquez, Raymond Arcilia, Alicia Eugenio and family, Ed and Lu Paras, Eduardo Granda and family, Joel, Rowena, Gabriel Coronel, Colleen and Aiden Coronel, Chris and Leah Jacobi, Aldrin and Rizalean Granda, Dil, April Joy and Johan Arcebido, Iko Marquez. Malaguang kapaldanan nang Placida Lumanlan, Juanito Guevara, Pacifico Jr., Dizon Jr., Judalyn Solis Ritualo, Freddy Pacho, Flor Marites Castillo, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann and Nelmida, Elisa Yabut, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Nelia Lopez, Carmi Yanga, Eduardo Ocampo. Safe travel nang Erlante Paras and Genevieva Paras. Yabe tala naman pu king kekatamung pangadi ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na i Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Telma, Matilde, Priscilla, Adelina, Antonina, Joseph, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Sor Amelia Sarmiento OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Ernesto and Aurea Punsalan, Manuel Sochanco, Roger Fernandez, Flora Mercin Natividad del Rosario, Renato G. Cucal, Jarmy Layug, Oscar Bustos, Javier Intal Sr., Delfino Maninang, RJ Maninang, Juan Maninang, Isidro Vicente, Tito Saldi, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Dalmacio de Leon Sr. and Jr., Lope, Marcosa, Veronica de Leon, Rufino Candelaria, Crisanto, Virginia Candelaria, Josefa Panlilio, Nolito Carion, Esther Licup, Teresita Manansala, Ponciano and Amelia Lumanlan, Andang Liwanag, Marcela Manalastas, Paz de Leon, Anne Marie Santos, Liciel Guansing, Monsignor Odon Santos, Jeffrey de Leon, Vicente and Josefina Nacu, Saldi, Jesus Vital, Rebecca Panlilio, Erasto Aquino, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Wilson and Lucia Dean, Erasto Aquino Sr., Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Diosdado and Clara Tanhueco, Edmond and Rebecca Tanhueco, Francisco and Modesta Granda, Generoso and Corazon Paras, Eduardo and Dominga Coronel, Ralph Jacobi, Anacleto and Gregoria Briones, Virginia de Jesus Pamintuan, Lourdes and Ramon, Leonor Jimenez, Zenaida Soto, Alma Nagit, Florentina de Ocampo, Evangeline Cortez, Alfonso, Maria Aronce, Danilo Macapagal, Imelda Aronce, Remedios Aronce, Cynthia Aronce, Alfredo Aronce, Domingo Cunanan Jr. and Sr., Gloria Cunanan, Ariel Postrado, Sioni Postrado, Nikki Gabon, Felipe Dantes, Hilaria Dantes, Rina Dantes, Zoilo Lacsina, Anu Bert Yutuk, Lawa de Dios, Lando, Lito, Alma, Norma Kaisip, Felisa Lacsina, Apolonia Lacsina, Fortunato Lacsina, Jesse Lacsina, Purisima Pineda, Saturnino Pineda, Manuel Sochanco, Mariano Sochanco, J. Arceo, Consuelo Bienvenida Cesar, Victorino Malyari, J. Arcea, Teresito Villanueva. Yabe tala naman pu king kekatamung pangadi ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na retang king pakalulu ning Ginu. Talakad tamu pu ing magmisa tamu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz and Reverend Tedley T. Villanueva. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad ning Ginu, keng kekatang ebanghelyu ngeni, makafocus ya kang San Jose, ing talaingat na ning Ginu tang Jesucristo keti king yatu. Adwa la pu reng anunsiasyun, e. Ing metung a balu tamu, apin itang nyang ing Birhen Maria mepili yang maging indu na ning Dios. Ing kakadwa, apin ing anunsiasyun na ning anghel kang San Jose, nyang mepili yang maging talaingat na ning Ginu tang Jesucristo keti king yatu. Ing ebanghelyu tamu, sabian na kekatamu, ing tungkul kang San Jose na metung yang banal a tau at makatuliran. Atin pamagsadya tamu, sisian tala para meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ikaming makasakit king sadya ming papusanan, pauli ning pamikasala kekaming menalipan. Timawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait, babie na ning Anak mung kekaming panenayan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo, nung kapilan mamili kung metung a ari a manibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid, at ing ustisya ning kabilugan a kayarian. Potang iya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan na Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang mu rin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen e na la kapilan man sumpa kanaku bilang mabie Dios, a milual karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku bilang mabie Dios, a milual karing memalen na ning Israel, ibat king bansa king dane norti, at karing sablang aliwang bansa, nung nu ku la inugse. Kanita manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. O Dios ko, ing kekang ari, keyang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, bang king mitmung katuliran, keyang pamahalan ing keyang balayan, at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keyang daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. Purian ye ing Ginu, ing Dios nang Israel, a bukud papasari karing makapagmulala lang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu, mananang sanang kumatmu ya king ligaya na ning yatu. Amen. Amen. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Meka keni pamuntuk ning matuang Israel, talapamie ning batas kang Moises king bunduk ning Sinai, iligtas mu kami kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo, i Maria ing ima na, at i Jose, atin lang pamitanguanan kasal. Bayu re kuang mikasal, meyakit ing i Maria, mikalaman ne. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose, meging asawa na, metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawan ya ne mung lihim. Kabang isipan nang makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakanwan ing balausan meng pakasalan i Maria, uling ing kagli na, milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus, uling ing magligtas king keyang balen at king keyang pamikasala. Milyari iting sabla bang tupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta, Kumabli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inya migising i Jose, tiparan ing inutus na keya ning anghel ning Ginu. Peikasalan ne i Maria, at e ne teginan i Maria, angga king bait ning metung a anak a lalaki, a pemalagua nang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maulan a bengi pu kekayu ngan. Atyu ta ngan pu halus keng kilub ne pu. Sabi na pung Pope Francis, keta pung kayang apostolic letter last year, Patris Corde, or With the Father's Heart, ing sabi na pu, balang metung kekatamu, nung pigunaman taya ing bie nang San Jose, metung yang taung e masyadung mapapansin. Each of us can discover in Joseph the man who goes unnoticed, a daily, discreet, and hidden presence. Metung ya pu kanung intercessor, support, at guide, potang panaun atin tamung problema. An intercessor, a support, and a guide in times of trouble. Ninu pu deng mikilagyung Jose keni? Atin pu bang mikilagyung Jose, Joseph? Atin pu keni? Atin pu ba? Atin pung Josephine ya pu siguru, ne pu. Bale pu, nanu pung buring sabian ning Jose or Joseph? King salitang Hebreo, ing buri na pung sabian, "May God increase," or "May God give growth." Manibat king pamagtiwala nang San Jose king providence na pu ning Apung Ginu, a blessing based on trust in God's providence and referring especially to fertility and raising children. At metung yang taung ating matatag a kasalpantayanan king Apung Ginu. He's a man full of faith in God, in His providence. Nanu pu kayang akua tamung lesson ngening gospel tamu tungkul kang San Jose? Mumuna pu, metung ya pung tahimik mung magobra at susuyu king Ginu. Those who appear hidden or in the shadows can play an incomparable role in the history of salvation. Meging ya pung metung a modelu, o pwedeng modelu kareng tatang. Yan pu, usually pu, sung Father's Day, usually ing gagamitan dang model is San Jose. Bakit pu? Kasi metung ya pung malugud, a beloved, a tender, loving worker o talakapag-obra, at mapamintu ya pu. Kaninu ya pu mapamintu? Keng misis na pu? Opu. At mapamintu ya naman pu keng Apung Ginu, keng Ibpa. He was an obedient father. He was also accepting, creatively, and courageous, and a father in the shadows. Sabi na pu keng Hebrews chapter 11, ing kasalpantayanan, ya ing batayan karing bage a kekatamung panenayan, at ing katibayan para karing bage a e ta makakit. Uli na ning kasalpantayanan ding kekatang makatwa, metula ing Dios karela. Those people that leave the faith as foundation of what is hoped for, a guarantee of what is not seen, and a proof of what is not seen. Kadwa pu, i San Jose is a man of faith. Metung yang taung ating malalam a kasalpantayanan, metung yang taung banal at makatuliran. He was just not only because he believed, but because he lived his faith. Binyaya ne pu keng pamibiebie. He was a just man. Yan pu pota pung kayari na pu ning misa, sabian tamu, sabian na pu ning diakono o ning pari, ume na kayu king kapayapan. Nanu pung sabian nita, we need to live our faith. Ali mu pu keng kilub pisamban, not only inside the church, but when we go outside the church, karin ya pu mag-start ing misyon tamu. Ibiayan taya nanu pu ing dimdam tamu keng amanu, at nanu pu ing a-receive tamu keng Eukaristia. Mepili yang maging tatang at taluturu nang Jesus, ning metung a Dios a tau. He was chosen to educate a man who was true God and true man. Kabayat na pu ning role na pung San Jose ne pu. Atyu ya pu keng shadow, in the shadows, pero atin ya pung maragul a role. Katlu pu, i San Jose, metung ya pung courageous father. Masikan ya pu lub. Lalu na pu, nung a-recall tala pu reng kareng gospel verses, eta pung Christmas gospel verse, eta pung Christmas gospels, nung damdaman tala pu keng tutuking aldo, papunta keng Pasku, or during Christmas season, akit tamu pu na makananu ya pu kasikan lub i San Jose, ne pu? Pota pung sinabi na pu ning anghel, talakad ka, ibuat mu la, mako ya, talakad ya, dala na la Ehipto. Makanyan ya pu. Makananu la pung pinrotektahan di Maria ampo pu i Jesus. Saint Joseph is truly a master of essential. He reminds us that what truly matters does not attract attention, but requires patient discernment to be discovered and appreciated. Ini pu sana ing maging pangadi tamu ngening kabengian a ini. Nuan a San Jose, ipakit mu ing metung kang ibpa kekami, at antabayanan mu kami king dalan ning bie. Pakiabutan mu para kekaming grasya, pakalulu at tetagan, at ipanwalu mu kami king sablang marok. Blessed Joseph, show yourself a father to us and guide us in the path of life. Obtain for us grace, mercy, and courage, and defend us from every evil. Amen. Panalangin ding mal. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, birian nang mibait ya ing kayang anak king Birhen Maria, ban iligtas ing pamilya na ning tau. Pakibat, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Bang ing Santa Iglesia, sumunu ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinung grasya a pagkalub ning Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Bang ing yatu maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Bang ding talasawa, apakit da king pamisang metung ing karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Bang itang ngan, lubus tamung migtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, lilugud mu at tatangalan mi ing upaya na ning grasyang pagkalub nang Jesucristo, Anak mu, karing manalig kaya, mananang sanang ding sablang pengari at anak. Antabayanan no ning kekang lugud kabang tatalakad do ring bale a nunu magari ing kapayapan at pamisan metung, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu ring kakut kekayu daun, na matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, dala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak a mete, ban mikabus kami king kamatayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe na ring alang kasimparang lugud. Sadya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, itman na katamung tula, ining pagsadyan tayang pagmasyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, da sana katang masigasig, makabante at manalangin, kabang deng pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, darilit mi keka ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka Iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ipakumaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Danakal mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Danakal mu la naman ing kapatad mi pepainawa na at manenayang subling mie ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, nang kayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin ta ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamung mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu para king panalangin nang Papa Francisco king pandemya. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan king Dios na sana pupusan na na iting pandemya. Alang anggang ibpa, bang ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu, pepatahimik mu ing kainge a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, bang paintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran. Dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu, bang manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sarili ming kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan a daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapampan mu. Siguru, iting virus metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, bang makapagbalik keka. Mananu sang pauli na niting panalangin, misasan metung ke pusu at mitaid king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami ning e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saglit para king kapabaluan. Sa December 24 po, bisperas ng Pasko, ang misa po natin dito sa shrine ay magaganap sa ganap na alas 10 ng gabi. Ang misa po natin dito sa shrine ay sa December 24, alas 6 ng umaga, alas 8 ng umaga, at alas 10 ng umaga. At alas 12 ng tanghali, alas 2 ng hapon, at alas 4 ng hapon. Wala na po tayong misa ng alas 6 ng gabi. Ito po ay ilalaan para sa preparasyon sa Christmas o sarswela ng mga kabataan ng ating shrine. Sa December 31, bisperas ng bagong taon, wala din po tayong misa ng alas 6 ng gabi. Meron po tayong misa para sa araw ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ito ay magaganap sa ganap na alas 8 ng umaga. Maraming salamat po. Alas 8 ng gabi. At saka alas 8 ng umaga. Yan, dalawa. Okay. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia, sadya mu ke sanang magmasusi kami na ning matampang dangalan king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus, aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, mikakalugud kayu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.